yuav mus saib kuv txiv nyob rau nram teem Dab Lab hu hos. Kuv thiab kuv ob tug phooj ywg xa kuv tuaj rau ntawm thaj chaw no, ces hmo no kuv ho pw ntawm qhov no. Tag kis kuv mam li ntes tsheb mus. Tag kis no ces kuv mam li ntes lub tsheb ntawm no mus rau tom lub tsheb loj, ces kuv mam li mus ntawm lub tsheb loj rau nram qab teb mus nrad. Ces lub sij hawm kuv los txog rau ntawm lub tsheb loj lawm ces peb mus txog rau ntawm qhov no, ces peb yuav noj mov ntawm qhov no tag peb mam li mus nram qab teb, peb mam li mus nram teem Dab Lab. Ces kuv mus saib kuv txiv nyob rau nram lub bệnh viện đa khoa vùng Tây Nguyên nyob rau nram teem Dab Lab. Ces kuv mus saib kuv txiv nyob rau nrad, kuv txiv tseem raug kab mob nyob nrad, ces kuv tau mus saib. Ces kuv muab thaij rau nej tau pom thiab tau saib nrog kuv mus ua ke. Es lub sij hawm no yog tias nej txhua tus los thiab paub txog no, nej ho kom tsis pab rau kuv thiab. Ces kuv mus txog ntawm lub teem Dab Lab lawm ces kuv mam li rau nej saib ntawm lub teem Dab Lab lub bệnh viện đa khoa vùng Tây Nguyên no ces kuv txiv kuj rau hauv. Ces kuv txiv nws tseem raug kab mob, kuj tsis paub tias yuav mob phem mob zoo li cas thiab. Ces yog tias nej pom no thov nej ho thov tsis pab rau kuv txiv. Kuv txiv nws yog tus nyob ntawm kuv ib sab no, ces kuv txiv tseem raug mob nyas vim tias tseem tsis tau zoo li. Ces thov nej thov tsis pab rau kuv txiv thiab. Kuv txiv nws tus mob no yog mob phổi los yog tias mob siab mob ntsws, mob plawv no na. Ces thov nej cov txwj laug, cov thawj coj xib fwb txhua tus nyob thoob plaws qab ntuj no, tias nej tau pom txog no, nej ho thov Vajtswv pab rau kuv txiv thiab. Es kuv los kuj tsis pom qab li cas thiab, kuv los kuj tsis siab rau Vajtswv lawm thiab xwb. Es yog tias nej tau pom no, thov nej thov Vajtswv pab rau thiab. Es kuv ua nej tsaug ntau ntau na.